dwi'n byw yn Achlogddu wrth gesel Foel Dyrch. Diolch yn fawr iawn i'r canghennau a wnaeth fy nwebu am gyfer Gwobrau Shwmae Merched y Wawr. Enw i Wan Davies ac rwy'n aelod o Merched y Wawr yn Achlogddu ac yn ysgrifenyddus yn ystod y flwyddyn hyn. A dwi wedi enwebu Elfair Jones fel ar gyfer Gwobrau Shwmae Sir Benfro, achos mae hi yn weithgar ym mhob agwedd o waith y mudiad yn lleol, yn rhanbarthol ac yn genedlaethol. Mae wedi dal swyddi allweddol yn gangen ac mae hefyd wedi bod yn ysgrifennydd rhanbarth ac ar hyn o bryd yn drysorydd rhanbarth. Ond yn fwy na hynny, mae Elfair wedi bod yn drysorydd cenedlaethol ac yn is-drysorydd genedlaethol am rai blynyddoedd. Does dim byd yn ormod i Elfair i wneud dros y mudiad, achos yn ymal i ni'n gweld hi yn gwirfoddoli ar y stondin y gangen, neu y mudiad dylen ni weid, yn y sioe ac yn yr Eisteddfod. Ac yn wir, i ni'n lwcus iawn o'i chael hi yn aelod o Merched y Wawr yn Achlogddu ac yn rhan o ranbarth Sir Benfro, achos mae gwybodaeth hi am y mudiad yn eang ac i ni o hyd yn gofyn am ei chyngor hi. Merch ddiwyd a dibynadwy i'w Elfair ac yn gweithio'n ddiflino dros y mudiad yn Sir Benfro. A dyna paham dwi yn meddwl bod hi'n llwyr heddiannol o'r Gwobr arbennig hon. Pob lwc i ti Elfair. Bethan Hain dydw i, ysgrifenyddus cangen Tegrin o Merched y Wawr, a dwi'n hapus iawn i enwebu Elfair Jones am Gwobrau Shwmae. Dwi'n abod Elfair ysbrynydde, dwi'n meddwl na un o'i thalentau mwyaf hi yw trafod arian. Mae wedi bod yn drysorydd rhanbarth fwy nag unwaith, a hi yw'r trysorydd presennol. Mae hefyd wedi bod yn drysorydd cenedlaethol i Merched y Wawr, sy'n golygu tipyn o waith. Yn sgil hynny, mae wedi cynnal cyrsiau i drysoddion cynghennau yn lleol a dangos iddyn nhw sut i lenwi'r ffurflenni, cymhleth ac yn y blaen. Mae Elfair bob amser yn barod i helpu pawb, ble bynnag mae Merched y Wawr yn genedlaethol, mae Elfair yno. Mae mhob gwyl cenedlaethol yn helpu ar stondin Merched y Wawr, yn yr Eisteddfodau, yn y sioe, yn y ffair eiaf ac yn y penwythnos preswyl gyda'i wasgod felyn yn stiwardio. Mae bob amser yn gweithio'n dawel yn y cefndir. Dyw i byth y moyn dim un sylw i'w hunan, a mae'n hapus iawn i helpu bawb. A di ni'n hapus iawn yng Nghangen Tegrin i enwebu Elfair am y Gwobr hyn. Dechreuodd y daith i fi gyda mudiad Merched y Wawr nôl yn 1969, pan ymunes i â changen Cilcheiron yn y Baweron, a chael y profiad o fod yn gyd-ysgrifennydd am 2 flynedd. Symud nôl wedyn i fy Achlogddu yn 1976, Benfro enedigol ac ymuno â'r gangen leol, ac wedi bod yn aelod ers hynny. Dwi wedi cael profiad o fod yn ysgrifennydd a llywydd y gangen sawl tro. Dwi wedi cael y cyfle hefyd i fod yn ysgrifennydd a thrysorydd rhanbarth Benfro ar sawl adeg rhwng 1987 a 2015. Fe ges i'r fraint hefyd o fod yn drysorydd cenedlaethol, a dwi wedi mynychu gweithgareddau cenedlaethol ar hyd y blynyddoedd ac wedi cael profiad mawr wrth wneud hynny. Mae mudiad Merched y Wawr yn agos iawn at yng nghalon ni, mudiad sy'n hyrwyddo'r iaith Gymraeg, ac wedyn ni wedi cael agwrs fynd i Merched y Wawr, ni wedi cael cyfle i gymdeithasu a dod i adnabod Merched Sir Benfro a Chymru gyfan. Mudiad sy'n hyrwyddo'r diwylliad Cymreig, addysg a celfyddydau yng Nghymru drwy gyfrwng yr iaith Gymraeg i'w Merched y Wawr.
Mae Merched y Wawr yn fudiad sy'n bwysig iawn i fi, achos mae'n rhoi cyfle i fi i gymdeithasu gyda merched rhanbarth Sir Benfro a trwy Gymru gyfan. A dwi'n falch iawn o'r cyfle dwi wedi cael ym mhob peth.